Soipi ho, ka konin vahchoi la, ana ngai lhau te. Tan Pathen loupina chang hen lang. Keihon khanglai te EMP, Khangkichoi ten jong, PYF ten jong. Kipa jeh in thilpeh toh vahchoi la kahin tho diu hin tin. Tuhin leader pu le treasurer nu hin pe diu le phante. Hitabang phat pha damna eimusa uva, tuni kimpi ho amun tah, ajang tah mang thei a hinkho damna eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Adeh in tuchung Hoithinkim, Kimi hi keiho Hangkichoi houbung a dinga jong amasa penpen nungah dan thenga ji nei ding hin la jin. Ahe jong atamjo hi diu, ahelou jong um diu. Hangkichoi houbung kiti hi kum dong chai nalai jin. Kum thum bep, kum li bep kei nalai uvin. Mi jong kalhom uvin. Hiti chun nungah gollhang jong alhom in, hijongle tuni hin kipa um tah in, inaonu, ichanu, isopinu, Hoithinkim, Kimi hi, houbung le khanglai achan khompi ho, nu le pa te, adang dang ho jouse dalha, hiche houbung a kona hi mun chom a, houbung dang a che ding ahi tah jeh a hi, tunia hi, igel a le, khanglai te ding jong lunghel jong um intin, minu mipa dingin jong lunghel jong um ding. Khanghoi lai te ho dalha a, aban khangpa man ding jom ding ahi jeh hin, langkhat a sei ding kakipapi lheh jeng uvin, tuchung kin le dong bolna jong hin, amasapen ahi jeh in, houbung langa kona hi lhahsamna jong ijakai tamtah um ding ahin, hung kikhom ho, iti sei dam, ilungkim louna hoilou le, ning dinga aphat louna hoilouna i um tamtah um maithei hijongle, houbung chapang cha kahi jeh uva, kaboina ho ahilou le kalhahsamna jouse vang, neina ngaithem diuva kahin temna ahi ve. Chule adehset in tuchunga kin neite hi kakipapi lheh jeng uvin houbung in jong. Hitabanga chanu Pathen le houbung dan thenga jinei thei dinga pan ahin lah thei ho hi, alang langa insung teni chunga jong kakipa uvin, kakipanau kahin phong un ahi. Chule, keihon jong imacha bol thei kanei pouvin, houbung chapang cha kahi jeh u hin, houbung lhasam tah kahi jeh u hin, thilpeh len tahtah jong kape nom uvin ahin, kadinmun uvin ajo jep lou hin tin, paolam lha iti dam ahilou le tehse hon ju pe thei lou, va pe thei lou tia, hiche, Belkang Khappu hi, piu te ti chu houbung local committee kahung kihoulhah nau ahi jeh chun, hiche ngailut vetsahna, houbung in kabol thei sun u, nungah Kimi chunga hiche kahin bol diu, kahin pehdoh diu hi, kipah tah in aman jong hung kisanpiu le phan ti. Hiche houbung in kipa thilpeh a kipe hi, aman jong, a insung miten jong neihetpi uvin a, ahithei laisea chu, hiche hi aphaldoh thei lou ding. Houbung memorial, houbung ngailutna jal a nakichin jing diu ti toh kahin sei ve nom e. Chungchona hin, anjai seima bang uvin, hitobang phat ho ahilou le hitobang chanu dan thenga kichenna ding hi mi jousen akitup in, ahinla mi jousen akimolso thei poi. Tunia, hiche hin molso amanu thilpeh kahin peh ban uva, a insung mite houbung sunga hitobanga pan alah uva, houbung maipahna ahilou le houbung a dinga kithangatpi um tah a pan alahna chung uva, insung mite jong kipa thilpeh kapeh nom uvin, insung miten kipa thilpeh hi neihin sanpi leu chun phante. Pu Senpu, hung in lang, houbung in, hitobang kin le dong, houbung maipahna, nahin boldoh chunga, houbung in kakipanau vetsahna kahin pe in ahi. Isei ma bang uvin atam poi, ahin dangka 5000 hi houbung in hitabang hin boldoh ahilou le hitabang kipana ahi jeh a, amaho dinga kakithopina kham u, kajo kham u kahin ti u ahi. Hichan chu houbung kin tangtin mihem hina phat man sunga seikhel seival aum le Pathen min kingaidam u ti kakipah e. Kipa min, ikipanau. Hitabang hun le phat te ho, vannoi leiset, net desat, tulai isei sei u, corona a, mihem ahinkho tamtah beitei jeng henlang, hospital a muntina mi dammo in um tei jeng jongle, Pathen in alungsetna eichan uva, tunia hi sung, houin Presbyterian lhang kichoi hi sung muna, katute kin na dinga, sa le lhanga hung kikhom, sopi u le nao, katute ngailu a, vangthumpi dinga, katunu vangthumpi dinga hung kikhom ho jouse chunga, hiche program nahung lolhinsahna jal chung uva, kakipana nahing uva kahin phong in, hichung chuna hitabang phat hoi phat pha damna hinkho eipeu Pathen chu thangvah in um hen. Chule, tuni hi, koi tabang khat ipi ta, ipa pen ta hi langa khu hung dingdoh ham inei ti diu hi. Tuni, kinei ding nu, anu, apenna nu, nungsangte lam ma hi ang kiti le, Churachandpur lang ho. Anu apenna nu asopi pang ngel ngel hi aum talou ahin. Ahile, apinu la, tehlam mano hita jeh chun, gari tou tho lou, chule, achate ho jong, hung kalson tho lou, dinmun a aum lhel lul ta jeh uva chu, tulai ga kisei tari le, headquarter lam iti le ana le. Keiho, insung langa dinga, kinei ding nu langa chu le, apute langa dinga chu, headquarter langa kona thupeh dungjuia chu kei hung ding kahi. Hichun, nini, keiho khel a chu nang pan nan la teitei ding ahi. Hichu ka unu, thuvailhah ahi ta jeh a chu kei hung ding kahi. Ima sei ding, tulai pute hina a chu ima kaseidoh uva katunu phatchomna ding le, ahoina ding aphatna ding hi o ta, pute hina sum le pai hihen lang, tha le jung hijongle, boltho pute jong chu kahi pouve. School kaite hon, amin akikou teng ule, Prayer Sir, Prayer Miss ti tabanga pute kiti le, ahi a chu hung dingdoh kahi. Hichun, ipi na le tulai, tilai, pute chun, chanute khat chu aji nei a le, ipi ana bol uvem, ipu ipate khang a chu, aputen phatah a ana phit ahi. Hiche aphit pa chu eihon phattheiboh iti, sapten blessing ati. Hiche chu aputen tulai khang a abol sanga hoijo le phajo, inja hi sunga Reverend pun ahin peh chu, ipu ipa tenin ana bol sanga hoijo le phajo, tulai Christian khang a dinga, hitabang pastor te hon, kinei ding te ho chunga hitabang khutlhanna le taopina, vangthumpina anei chu, gamchanga hoijo pen ahitan ahi. Pute kiti chu amin a kaumna ve ti tabanga, alas le ilunglheina ahina toh kilhonna chu, neokhat vang thumpina, lhahna tabang tia jong kiding chu ahi. Hijeh chun, kakipah in, katute lah a, jinei kiti hi ihet ma bang uva, Numei khat chu ajinei tenga le alhunna ding insunga chu itobang dol chu apute kipana hung hi ding ham ati le, muchi khat chu, bal ham khat chu, khat ipeh a, ipeh te chun ahin kitu a, abal chu ake tamtah ahin son a le, amuchi ipeh chu ahoi jeh a chu apepa ei jong ikipah ahi. Hitobanga chu ka u Kangsi le Nemhoi insunga ka sopinu ana lha a, Pathen in phatthei ana boh nate ho, chalu ahin gol a, achate gol angkoi thei soh kei a um a, pasal numei. Hichung chona tunia adang ho chun ana jinei ta jeng u jongle, tuni tobanga apute platform hin pe a, apute hin dindoh sah a, ka kipah e ti beh jong ka seina thei u. Tuni ka tunu Paithenkim bou hin amaho insunga ahin boldoh ahi chun, tute ho adang chunga jong ka kipana ka phongin, hiti ding jongle tunia keini ding nu chunga pute mipi lah a dindoh theina phat te ho platform khat nin peh jeh uvin na chunga ka kipana kan phongin ahi. Hiti chun ima seipeh ding le na phatchomna ding ima hin seidoh ta hih jeng u jongle, ka pute hi ka chunga alunglhai nave ti chu na lunga ana kiko jing lang hin ti chu ka tunu koma kan seidoh nom ahin. Chule aman hitobang lunggel hin nei ta jeng jongle, asopite ho adin, ga sei chule, Senpu le Phaning chunga jong ka kipana ka phongin, chule a upa pen u Thonglal le ka naote ho. Kipai thong ta, Thongkhulun kati. Aboncha kipai thong ta, anu apa toh. Hitobang tulai a dan thenga min atup. Atup ve. Ahivanga thil neocha cha lunggel suhtu ngai ahi. Hitobang hoa hi houbung mite ho toh hoitah a tulai i kichen u hi, kichen meimei hitapon. Korean style in i che tauvin, decoration ho sum lun tahtah in um in. Hitobang ho hi ahin pohdoh thei uva, sum le pai ahin sen uva, anaonu phatah a keng nei thei dinga hitobang kikhopna te ho ahin bolna chunga ka tute chunga jong ka kipana kan phongin ahi. Chule keima mi pute hinan keiman ma seidoh thei dang nei hijongle, kahin seinom chu, sakhao langa kihet dan hi sei ding. Sot lou ding ti. Ka tunu chunga kahin seinom chu, tunin keiman asei in keima a-on hung hi jongle, hin podoh, apodoh on aseidoh on hung pang jongle, Pathen in hiche a hin phatthei nan boh hen lang hihen ti chu mipi le Pathen anga hichu kahin sei masat ahin, na keng neina dinga chalu, chanu chapa tamtah in nasah hen lang, kidam ludamna nasah hen lang, sum le pai vangin inchen in nasah hen lang, na kiheina mala, na kiheina lam chana na malam vang jing hen lang hihen ti chu na puten na keng nei ding kona kan thuva thah le, vang kan thumpi nau nahi in, achaina kamcheng neo khat kan na bila na kiba jing ding, na lungsunga na kiko jing ding khat chu, na tehna khang toh ana kilungset in lang, na tehna khang phatah in ana jen in lang, na keng neina insung sempha in lang, na pute, na insung mite maijumna hin neisah hih peh in ti chu ka tunu Hoithenkim tuni na pu in kahin vailhahna thucheng hicheng chu ahin, ka kipah in, keima ho pute hina tuni pe ding imacha kanei pouve, ahin kape diu. Alom khat chu headquarter langa pat na hung lhung dan ahi ti. Almirah khat chu sum tamtah akikoina lhon ding, anupa lhon a kikholna ding ti chu. Almirah khat chu kape u ahitan. Hia chu ti almirah dimset a khu sum nakihol lhon ding, nakikhol lhon ding. Ti chu katunu Hoidimkim. Napute chunga nalunglhai ding, nalhaset lou ding, chule nasopiu na u le nao chunga jong nalhaset lou ding, nakipa ding ahi ti chu achaina kahin sei in, kahin sei jouse Pathen in apha ding jouse nachunga Pathen in abohpi tahen. Kipah e. Abana houlim dingin insung mite phat ana pe ute. Tuni khu phat pha le hinkho damna eipeh uva i Pa Pathen chu thangvahna ti masa uvin ahi. Chule aban kit na, tuni khu kin gonna a jaum tah, kin pu a eipanpi u, lampi pastor pa ahin, chule houbung lamkai ho ahin, chule witness saki a eipanpi nu ahin, chule haosa upa lamkai, chule minu mipa, alen aneo, hiche lai kin a hung ho jouse, nei ngailut nau, Johan imacha kalethuh jou pouvin, hijongle nahon nei ngailutna chung uva kalen nau le kajam nau salam kahin pe ahi. Insung thu a hin houlim ding phat ahi kiti le, iti sei ding ham. Ama felicitation ti ding ham, lolhinna ti ham khat, service ham ti ham khat tabang ho hile hinkho thusim tampi sei ding hung um in. Ahinla tuni, ajinei na dinga hin sei ding jong chu imacha kahe behseh pouvin. Ahijongle,